Hakaway ka jingja ka blapen par nyang kriat iki babun ki paiba nong song snong ka snong siliang umdo khat pramer hakaba kaway ka kabadon you register number NL not iway AE san khandai iway kabawan ki benta shlong kalalai bandrat iki art li kidukan harangkat batlai tili ki auto rickshaw katkum ka jingye thu urang ba snong uba kersan tangsang uloong ba katay ka jingja kalaja hakamit khat khandai trik ukala lengkot R1000 R4R hakapor kumba shipho shiteng minmien namar ba kajing hair state parat katrok kabaw nongnya ekatay katrok uklamla shu bante lakam ekajing state kabala pelong ekatay katrok ba marsen poy hakabenta turning kabah hakatay kasnong kala pelong ekatay katrok ban rengkang shashiliang kasurok ban late rat ikitay ki art li kidukan bat light li ki auto rickshaw bat kabadon bog Klamtan kanu ka jingja ka pasngosi lane ka jingman saw yanu ru. Kane ka jingja trying yang pagkala man miet kumba si postiang kapok karwe bejim tai. Te kumno ka jingjulor ba nakajingkelan yang trok. Jingjulor takne te kalabun haba pej hakane nadu ki atu ki dukan ki yuru baro ki la jurol te long ka jinglut anero nakaliang ditry kali bat itry dukan kalong ka pelabun ba. Kumbak no tili kidukan hang nila julor. Kacing julor kidukan te kadon hangne gawe. Arteli plus pakine kisam kali kunjuk ki atu ki don lang hane. Kana teli ki atu apa julor? Ki atu hara ki don lai teli ki atu. Sau teli ki atu kadon. Te don paman saw namanya juga. Paman sau tu kem don